Lmizan, yeswa aseqsi wis sin, tenna-yak, uẓul ɣer lɛaṣer, qbel ad yeɣreb yiṭij, bda-tt-id lɛada ccehriya, yeɛni, bda-tt-id lḥiḍ, nna-yak amek ara xedmeɣ? Umbeɛd tefka-d aseqsi nniḍen. Yeḍru lɛeks. Ad tili fi ḥalet ḥiḍ, umbeɛd lweqt-nni lmeɣreb teṭher. Dayen teṭher, tezmer ad tẓall. Hel ad tẓall ass-nni kamel i tt-ifuten akkenni, neɣ ad tẓall kan lweqt-nni mbeɛd i teṭher? بارك الله فيك الحاج. Tagi aṭas i iḍerrun i yessetma-tneɣ, tameṭṭut ma yili, amek i qqaren, yeɛni, uqbel ad iṣub yiṭij, ad s-d-tas, matalan, lḥala, umi qqaren lḥala. Ur tẓull ara lɛaṣer. Nettat ur tẓull ara, mazal ur tẓull ara ṭṭhur, matalan, neɣ ur tẓull ara lɛaṣer kan, matalan. Hal tara asma teṭher, asma teṭher, ad d-tɛawed lɛaṣer-nni neɣ ala? Lɛulama qqaren-d ala. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni mazal yufa tara n lɛaṣer. Ukan ad teṭher, matalan, di lweqt-nni, ad tẓallit. Ɣef wacu ad nuɣal lḥala tis snat. Ɣef annect-agi, lɛulama qqaren-d, madam ukan mazal 5 minutes, mazal ur yeɣli ara yiṭij, nettat ur tẓull ara lɛaṣer, u tusa-tt-id lḥala-ines, lḥala ur zeddiget ara, asma ad teɣrem, ur tetteɣram ara lɛaṣer-agi, a lḥaǧ, ur tetteɣramit ara. Tuɣal ur zeddiget ara uqbel ad yeɣli yiṭij. Donc, dagi, a lɛulama, ur tesseɣram ara taẓallit-agi n lɛaṣer. U lḥala nniḍen, lɛeks tagi, ma yella tameṭṭut teṭher, teṭher i lweqt uqbel ad yeɣli yiṭij. Hal tara ad tɛawed ṭhur lɛaṣer? Ad t-tɛawed a lḥaǧ. Axaṭer ṭhur akked lɛaṣer, lweqt-ines arama yeɣli yiṭij. Idan lweqt mazal ur yeɣli ara. Idan ass-nni acu ad tɣermeḍ? Ṣṣbeḥ atan ur tettɣramit ara. Walakin ṭhur akked lɛaṣer ad t-teɣrem. Ttekkin i lweqt n ḍaruri. Ttekkin i lweqt n ḍaruri, u ilḥeq-itt-id lweqt-agi. Madam ilḥeq-itt-id, mazal ur yeɣli ara yiṭij, ad tebdu ad teɣrem ṭhur akked lɛaṣer, tumma ad tkemmel ad tẓall lmeɣreb lweqt-is. Akka i d-qqaren imusnawen a lḥaǧ. Idan snat lḥalat. Yiwet ur teɣramit ara, لا تقضيها. Yiwet ad teqḍi, ad teɣrem, axaṭer ilḥeq-itt-id lweqt n ṭhur akked lɛaṣer.